Lamkai ho jong chun hitobang ho hi ahung na ding bhara ipi thei lou ham kati chu tunin kho a. Tunin kho a Kuki ni lou chu nang pa chu. Eimi dihtah ni lou chu, eimi khat kihi a isopi u kive nom lou chu. Hita lou chu la. Lou a sum nei accept ibolpeh nom lou ta. Ibolpeh nom lou chu, anam, ana e. Hitobanga isopi. Ka insung mi ka mel mu ding, ka ngah lel in ka che in, scheme khai ka nei jouse. Ka pi le anom po. Hello, welcome back to ka nami video, sei na bon chauvin. Thumbnail a nana mu, ina mu bang uvin na. Nangho jong ipi thu hi ti chu. Nahet diu ka tahsan, ahe jong i um diu hin, ahelou jong i um diu hin na, hijeh a chu. Hiche thu hi lungnat um mama na, ka po jou lou hi kong, hijeh a chu. Mipa khat hita a kibol hi na. Hijeh a chu, ama houlim hi ana ngai u hitin. Hijeh a chu video hi, tuna video amo amo hi pon. Hichun abul a phatecha ngai u hitin, tin le ilunggel jong sei ding jong le sei u te ti chu. Ken sei tan tin, hijeh in ama, isopi pau na. A voice chu ana ngai u hitin tin le, video chu athu chu hin pan u hite. Hello, ngailut um tah. Jat le man, jat le nam a dinga, kipapi um tah, ana ngai uvin lang. Kei hi, ka min hi James ahin, ka in chu ka che nom na ahin, langa ka che na ding go chu ahile Dimapur ahin, sum le pai imacha kinei lou jeh chun, dangka 600 ka nei jin, ahile 600 ma chun ka lhung jou tapon ka taovin, aman la eisanpi pon. Koiti counter ham, Sujolning counter. Sujolning counter hin ti, ti chu kan hetsah ahi. KPI to Dimapur. KPI to Dimapur hin, ahin, lungset tah in, eingailu uvin, ka sopi, ka loi ka pai hon, Seiboi hon. Seiboi Haokip. Seiboi Haokip min. Tolin pa. Tolin pa in, eikithopi in, tuin ka che uve, ka loi le ka pai te, ka loi le ka pai te ho toh ka che khom uvin. Ahin ka seinom chu, ka lhasetna khat chu atheng in sei leng. Heng hi front line kam hi. Ibola scheme a kai na hol u ham na hol. Nei kithopi ta ka lhase uva. Ipi na bol nau ham. Nangho jeh a genthei ding cheng ka thup nei lou ham. Adih tah ka sei e. Iti a hi genthei nei tohsah diu ahile. Kho poi, 100 200 a genthei thoh den ding hi ahile, nahon kipoh uvin. Nahon kipoh tauva. Thenga ka sei chu. Nahon kipoh uvin nang. Nahon kipoh uvin nang. Hoilai na chot diu ham, hoilai thingphung na kal diu ham, hoilai post a na lut diu ham, ti pa chu. Iti chun um tauva. Ahin, kei vang tuni chan geiyin ka lung vang oi poi. Ka loi ka pai, ka u ka nao in eikithopi in, tun ka insung mi ka mel mu ding, ka ngah lel in ka che in, scheme khai ka nei jouse. Ka pi le anom poi, KPI. Hiche gari nei pa hi. Sujolning. Sujolning. Counter. Counter hi ama hi. Agam le go kihu nante ama hi. Ahivangin, na min chu hoitan sei nang, James. James Chongloi hi. Hoilai ham, na mun chu. Athibung ho, na? Athibung. Athibung. Ole, ole. Kipa um le, o. Lungneo hih uvin, lungneo hih uvin. Nangho jal a hi, hinkho kibang ahi pouve, o. Lunglhadai pou te. Kipa um le. Isopi pau, ahoulim chu, ijat soh diu ka tahsan tan na. Apona lou hilou le, alaina lou. Ilaina soh kei diu ka tahsan in na. Mi palhingse khat hitobanga, maudai tah tah, lhaset tah a houlim chu. Ka ngaito a ka gel a hile. Video ka vetdoh nia pat jan lha pat na chu. Lungsung a toh kha hi. Hijeh a chu. Mipa khat, jinei chanei khat, insung mi ngaitah khat hin dalhah a, Kukiland huh dinga, athisan, a hinkho phal ngam a, mi hung a, tuni kho a, hitobang thil atoh thei hi na. Kingaito te kasopite. Lungdon vang i um uve. Ei jouse vang hi. Ngailut ni ihet lou u ham. Ole ibol thu u ham. Ole ipi ihi u ham kei kalungdong a ta chu. Hiti lom lom a hi. Molpo hite. Mi khat in gal akap ma kap khom u tin. Khat in bu aneh aneh khom u hite na. Neh khompi u hite. Bu se kave na. Khopo hi jong le. Tuni kho a. Ama jong, genthei tah hahsa tah a jilcha ngaitah hin dalha tabang a. Igam u huh na dinga. Training hin la, training jong hin chai a. Hitabang chu ahi ta ahile. Aji acha amu nom a in langa. Hung ding. Hung tai na. Ahi ahile. Lamkai ho jong chun. Hitabang ho hi. Kithopi u hitin. Ahung na ding bhara. Ipi thei lou ham kati chu tunin kho a. Ole ipi u ham na. Ipi lou ta ahi jong le. Hitabang in. Volunteer ho hi. Amaho jong insung mi nei ahiuve na amaho jong. Nikhat ngei le in uva kile nom u diu. Ijeh chun agamlha ho hin lang hoilai jong le. Ache diu, abhara u. 1000 2000 kahe poi na. Inei kham khom u tem khat piu hite amaho jong. Damsel a insung mi kom alhun a kipah tah na. Hinkho aman uva teng le amaho jong. Eithei diu kithopi u te ti chu kin sei. Ajeh chu amaho jong. Genthei tah a pan alah nau. Gamla thingnoi lah umnau ho hi. Sumil pupo te, sumil pe thei ahipon ajeh chu amaho jong genthei tah a. Thal choi vana. Hijeh a chu amaho jong. Ache teu tem khat. Amaho jong damsel in sol u hitin ajeh chu. Amaho jong akipah leu thanom tah jeh chang kipah din. Hijeh a chun. Isopi pau thilsoh chu, jani nikho a na. Counter a thil to dan chu. Imi isa khat hiti tah a kibol a. Genthei tah, min 600 lele nei. Henge. Midang hile vang chu. 600 chu accept bol hin na. Accept na bol da ti. Hijongle. Imi isa na na chu. Ateng jongle ama tah chu. Gam le nam a dinga. Thisan phal ngam a hinkho phal a na. Atohdoh hi chu. Hetsoh chu. Ama jong het he. Hente hijongle. Hitobang a. Ikithopi nom lou, asum nei accept ibolpi nom lou ta. Ibolpi nom lou chu, ana e. Hitobang a isopi, ilou, inam mi, hitobang a, ikithopi nom lou chu. Tuni nikho a Kuki ni lou chu, nangpa chu. Eimi dihtah ni lou chu, eimi khat kihi a, isopi u, kive nom lou chu. Hita lou chu la. Kangpokpi to Dimapur kikah hi. 1000 kal hilou chu, hat bara. Boila hi jongle, 1500 kal hilou din. Aman 600 nin, 300, 400 a isum sel u hi. Hitabang hi ibol a isi uva hi. Ithei lou din. Tuni nikho a hitabang a isopi inam a dinga isum sel lai u hi. Ahi tapoi, ihiti lai isi uva, ihiti teitei diu. Na. Hichun, kilungset to hitin, kingailu to jing ute ti chu kin sei hin na. Khat le khat. Kiheto chu la, hoilai a che dam, hoilai ni ham ti jong chu. Ikidoh thei u hi. Hijeh a chun, koi jong tuban te ching thei u hitin. Ateitei a. Frontline a ding ho. Ache le vale na public hen lang koi jong le. Lungset u hitin. Jabol u hitin. Jabol cheh u te ti chu. Ason pen hin sei tan tin te le tunung tuban te hitabang hi. Tuni nikho a isopi pau chunga thil lhung tabang hi. Bol tapou te ti chu. Ason pen hin sei na. Kapudat val jeh a mipa kha lhingset tabang a, lhiso. Lhiso puma, houlim sa, kangai le, kathu jou lou na, hijeh a chu. Kalunggel kin sei hin. Nanghon jong, Phalsah cheh ding katahsan ahi jeh chun. Henge, agelse nom khat ani nom jongle vang khoh poi. Gelse tauvin jeh chu. Puna behseh a kin sei hin. Video kasemna chu. Hitan chu hitan tin. Aban video teng kimuto kit kasem damsel um cheh ute ti chu kin sei tante. Nabonchauvin mangpha.